We go, I go, what you say, I say. What you pray, I pray. What you pray, I pray. We go, I go, what you say, I say. What you pray, I pray. What you pray, I pray. We go, I go, what you say, I say, God. What you pray, I pray. What you pray, I pray. We go, I go, what you say, I say. What you pray, I pray. What you pray, I pray. 'Cause Jesus only did what he saw you do. He would only say what he heard you speak, and he would only move when he felt you lead. Follow in your heart, follow in your spirit. We go, I go, what you say, I say. What you pray, I what you pray, I pray. What you pray, I pray. Jesus only did what he saw you do, and he would only say what he.
You've done for us, and what you've done for us. And though the world sees and soon forgets, we will not forget who you are and what you've done for us. And what you've done for us. And though the world sees and soon forgets, we will never forget who you are and what you've done for us.
Þetta sem ég búin að fara í gegnum allar tilfinningarskala eitthvað. Þetta er bara yndislegt. Og það sem gerist þegar, ó, þeim var að lúa á Guð svona, bara yndislegt. Mér skoði verið að segja við okkur að hérna, það sem að Sigurbjörg tala um áðan, það eru nýjir tímar. Og það eru nýjir tímar af því að við ætlum að skilja hérna eftir. Og við þurfum að ganga í gegnum erfiða hluti mörg okkar. Og það hef ég gert í langan tíma og gerði það í 10 ár og var ég í burtu. Það eru 3 ár sem ég kom tilbaka aftur. Guð reisur okkur við alltaf að nýju. Og út af hverju ég bara átt um okkar líf. Það er að því að óvinnurinn vill ekki sjá okkur að vinna það verk sem ég á maður að vinna. Og það kemur svo sterkt í mér núna að hérna, ég fekk orða fyrir löngu síðan hérna söfnuðinn í Efesus í hérna opnunarbókinn í öðrum kaflanum. Það var yndislegur söfnuður, alveg eins og við erum öll og höfum verið. Við erum yndislegt fólk sem eigum ekki dýlt sjá. Og við erum kannski þurfti að þola fyrir nafn drottins einhver tíman og okkar lífslið. Það er nú bara smámunni við sem menn hafa þurfti að gera. En hann segir að samt sem áður þá hafði hann eitt að gegn þeim, að það var það að þeir eru vanrækt í fyrsta kærleika. Og ef þeir láti eitthvað af þá myndi hann færa ljósastíkun í burtu. Og mér veist þessi aðvörun hafa verið svo mikið yfir okkur og kirkjunni í svo langan tíma. Og í dag er svona vendipunktur. Það er bara vendipunktur í dag. Þessi kirkja hér, ég elska þessi kirkju mikið hér, ég er mikla hjálp þegar ég var að berjast. Og þegar hef þurft að ganga í gegnum marga hluti hér, þessari kirkju, en Guð hefur komið ykkur í gegn. Og það er það sem bara er nummer 1, 2 og 3. Og það gerða í mitt líf. Þegar ég fór í burtu og lifði í myrkri í 10 ár, og enn á ný kom þessi kirkja af þeirri endurreisn sem að ég hlaut. Að ég var staddur erlendis í 10 ár og svo ég grét á hverju kvöldi til drottinn sem hann myndi hjálpa mér að því ég verð að velja sjálfur. Ég var mjög illa farinn alkoholisti þannig erlendis og ég bað Guð á hverju kvöldi, ég grét á hverju kvöldi, ég lofi Guð, hverju einasta kvöldi grét ég og drottinn skal, já morgun skal ég fara, morgun skal ég snúa við og morgun skal ég fara til Íslands aftur og gera eitthvað í mínu máli. Og ég gerði það aldrei nokkuð tíma fyrir ný endarlokin þegar að góðu vinur minn kom og hjálpaði mér. Hann var sjálfur fársjúkur, en það skipti ekki máli, hann kom og hann neitaði að fara til Íslands sem ég kæði með og ég er svo þakklátur fyrir það í dag. Og ég get líka horta á þennan tíma sem ég var í burtu og það er ekki nema þrjú ár sem ég kom tilbaka, en það skiptir engu máli. Það gamla, það er orðið engu, það er nýtt orðið til og ég ætla að fara áfram og ég fyrir vel mikið fagnarreyndum Jesú Krist, ég gerði aldrei. Ég elska drottinn, það sem gerist í svona lofgjörð eins og var hér í kvöld, það sem gerist er það að þá finnum maður þessa elsku, þennan kærleika, þeir sem hafa verið ástfangin. Það er yndislegt að vera ástfangin. Maður sefur öll á nætundar, það er svo gott að vera ástfangin. Fallegasta sem til er. Svo líða árin, svo verður þetta svona kannski svolítið vanalegt. En það er alltaf ást á bak við það. En það er ekki þessi fyrsti kærleikur. Og það er akkurat það sem hann er að tala um í orðinu. Þegar hann er að tala um það að við bara, þetta var passion bara, við elskum þig drottinn, og það gerir ég það. Og mér langar að kasta til ykkur núna. Það vorum að tala um það að hérna angistin sem er í hjarta okkar, angist getur verið neikvætt orðið, það getur líka verið jákvætt. Ég er með angist í hjarta mínu af því ég elska drottinn svo mikið, en það besta sem til er, ég elska hann, ég elska hann, ég elska hann, ég elska hann. Ég get sagt ykkur að ég allt kvöld. Hann hefur gefið mér angist hérna í hjarta fyrir þeim sem eru týndir. Og þú veist, ég vil sjá alla að fara inn í himinu. Ég heyrði sögu því að ný frelsaður með unga stúlku sem að frelsaðu hann í mjólkubúð. Og hérna, það kom gömul kona að hverjum dag ég kefið 1 lítur af mjólk með staðvinn sinn. Og búin að gera þeim marga mánuði og ár. Og þá kom drottinn í skýjum himins til að sækja kirkjunum. Og þá lyftist þessi unga stúlka frá afgreiðsluborðinu og fór upp í himininn. Og svo leit hún niður og sá gömlu konuna og gamla konan sagði með tárin í augunum, af hverju sagðirðu mér ekki frá þessu líka? Og þú veist, ekki lendi í þessari stöðu. Við þráum að sjá alla komin í Guðs ríki. En munum það að það er val. Og við þurfum að hjálpa fólki. Ég hef verið í trúboði í miðbænum alveg frá því ég frelsast 1987. Ég er alveg að springa. 1987. Og það var rosalega erfitt að búa á þeim tíma. Við urðum fyrir aðkasti og það var ráðust á okkur og allt. Og þetta var, gat verið oft erfitt.
í dag hef verið nýr í miðbæ þó ég sé ekki mikið að núna að það svo auðvelt að boða Guðs orðið í dag það allir tilbúnir sem taka við allir eru til, það enginn sem berst á móti af hverju að ég trúi að þessi synda neyði verið sér í þjóð við erum bara þar kikni njánum við erum bara framinn á nýjan við verum finna það sem sannleikur vitið það að móttakarnir sem inni í hjartanum hann er að fá signal hjá öllu fólki og við þurfum bara að fara út með þetta orð það auðvelt að boða Guðs orð og það yndisleg blessun að sjá fólk komin í Guðs ríki það fögnuður á himnum og í lofgjörðinni áðan fann ég bara alveg svona engla skara hérna yfir sem var að dansa hérna með okkur að því þau komin ára Guðs hjarta það svo gott, það svo yndislegt þetta og Jesús ekki ykkur tegnum mynda fígúra og biblíusjón heldur hann lifandi yndislegu Guð sem með okkur alla daga ég þekki mörg ykkur og mörg okkar eru að vera að berjast upp á síkvasti og margir eru að berjast við alls konar kvilla í sínu lífi en Guð engin hlutur en meg hann getur snúið við líf okkar 1, 2 og 3 og það vill hann gera og við erum duglega byggja fyrir þeim sem í kringum okkur munum eftir ættumingjum vinum, kunningjum, vinnufélugum Við getum verið að allan daginn. Ég vildi óska þess að ég hefði fleiri klukkutíma í sólarhringnum til þess að vera í þessu starfum. Ég veist að það skemmtilega sem ég geri. Það sjá fólk rísa upp. Það yndislegt. Og muna það að þú beygið eftir einhverjum að þá ertu að beygið eftir Jesú. Ég elska ykkur þetta yndisleg kirkja og sem halda áfram þessari lofgjöf. Leifum Guð að gera nýja hluti líf okkar í dag. Leifum Guð að endurreisa okkur. Leifum Guð að byggja okkur, við gefa okkur styrk og kraft. Ég svo þakkláttur að koma hérna í kvöld. Ég búin að vera vitnust að gera á mér allan dag og því ég fekk ringingu hvort ég vildi koma. Ég svo þakkláttur fyrir það núna. Ég finn það hvað Guð að gæla við hjarta mitt hérna alla mína veru. Og hérna notum tækifærið og draugum áfram niður nærvöru Guðs í þessar yndislegu lofgjöf. Þegar kom í krossinn í lofgjöfinn, ég sagði það eitthvað tíma að ég Guð með svona einhverja framleiðslu á himnum þennan er að skapa fólki til að senda til jarðarinnar og hann með svona lofgjöra til að þá krossinn með einhver sér samning að fá fólk það að því lofgjörnum sem hérna í þessu húsi hefur verið frá byrjun bara yndisleg blessun sem Guð eitt getur gefið ég elska ykkur og við erum duglega að boða Guðs orð og tökum orð hans trúalega við erum öll að berjast við eitthvað í lífi en Guð vill og Guð á náð en náðum breytinga, hún svo lítið svirði við verðum að breytast ég þrá að breytast á hverju degi elsku ykkur sískinn, þeir eru yndisleg Amen